Saya sudah hijrah, Ustaz Abdul Samad. Saya tak ada buat dosa lagi. Ketika kita mengatakan kita tak berdosa, sebenarnya kita sedang berdosa. Dosa kita apa? Dosa merasa diri kita suci. Orang yang pernah berbuat dosa, selepas itu dia bertaubat, lebih baik daripada orang yang merasa beramal lalu melihat orang lain adalah penghuni neraka. Maka kita ini adalah orang yang pernah berbuat salah, pernah silap, pernah khilaf, pernah melanggar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita tengok dalam sembahyang, dari mula takbiratul ihram sampai kepada salam, dari mula kita angkat tangan Allahu Akbar sampai kepada salam, tidak ada di dalam sembahyang itu doa jauhkan aku dari riba, jauhkan saya dari zina, jauhkan saya dari khamar. Tak ada. Cubalah tengok bacaan solat itu. Tapi dia mengajarkan kita untuk merenung amal yang kecil-kecil. Manakala kita angkat tangan Allahu Akbar, apa maknanya? Orang yang merasa diri dia besar, saya yang paling besar, saya yang paling mulia, saya yang paling hebat, saya yang paling utama, maka pada saat itu dia sudah berdosa. Maka dia katakan, yang besar hanya engkau saja ya Allah. Allahu Akbar kabira. Selepas itu, walhamdulillahi katsira. Puji. Banyak manusia ini gila sebab puji. Dipuja, dipuji, disanjung tinggi. Maka saat itu kita katakan, yang memiliki segala pujian hanya Allah. Walhamdulillahi katsira. Apa dosa kita lagi? Dosa yang ketiga, merasa diri suci. Orang kalau sudah merasa diri suci, maka yang lain dia tengok kotor. Kalau dia tak berdosa, yang lain penghuni neraka. Maka saat itu kita katakan wa subhanallahi bukratan wa asila. Tiga inilah yang mencelakakan manusia. Pertama, merasa besar. Kedua, merasa terpuji. Ketiga, merasa suci. Maka tiga ini dibersihkan dalam sembahyang. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kira-kira kita yang hadir ramai di Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang ini, beramai-ramai tuan imam, datuk-datuk, datin-datin, semua yang berhadir jemaah ini, siapakah di antara kita ini yang terkena penyakit yang tiga ini? Pertama, merasa besar. Yang kedua, merasa dipuji. Yang ketiga, merasa suci. Tak ada yang tahu. Tapi kalau ditengok daripada zahirnya, yang merasa mulia adalah Ustaz Abdul Samad, sebab dia duduk tinggi, yang lain rendah di lantai. Siapa yang merasa dipuji-puji? Ustaz Abdul Samad juga dipuji-puji orang. Siapa yang merasa diri dia suci? Saya juga. Mungkin saya merasa diri saya lebih suci daripada orang lain. Jadi sebenarnya yang saya sampaikan ini bukan untuk orang lain, untuk diri saya dulu. Bila saya tunjuk orang, sebenarnya saat itu untuk orang lain satu jari saja, satu telunjuk saja. Yang keempat ini adalah untuk diri sendiri. Jangan engkau merasa diri engkau besar. Allahu Akbar kabira. Jangan engkau puji-puji gila dengan pujian. Walhamdulillahi katsira. Jangan engkau merasa diri engkau suci. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadi hijrah ini dibagi kepada tiga. Hijrah yang pertama, hijrahnya awam, hijrahnya orang yang paling rendah. Hijrah meninggalkan syirik, hijrah meninggalkan zina, hijrah meninggalkan khamar, hijrah meninggalkan riba, hijrah meninggalkan ghibah. Hijrah nampak. Tapi ada hijrah yang kedua, hijrah meninggalkan takbur. Tak nampak. Kalau khamar, nampak dia minum khamar. Kalau judi, nampak dia main judi. Tapi judi dululah. Dulu orang main judi memang nampak. Sekarang tak nampak. Nampak macam baca Quran. Rupa judi online. Judi nampak. Orang yang minum khamar tahu bahwa dia sedang buat dosa.
Orang yang berzina tahu bahwa dia sedang buat dosa. Orang yang sedang berjudi tahu bahwa dia sedang buat dosa. Ini hijrah yang rendah sekali. Tapi ada hijrah yang lebih tinggi lagi. Orang yang merasa diri dia sudah beramal, orang yang merasa diri dia paling banyak sedekah, orang yang merasa diri dia paling banyak zikir, saya yang paling banyak sembahyang sunat, saya yang paling banyak pergi ke Makkah setahun 2 kali, saya yang paling banyak. Makanya ada kitab Talbis Iblis. Iblis itu bila dia tak berhasil mengajak orang minum khamar, bila dia gagal mengajak orang berzina, bila dia gagal mengajak orang syirik, dia masuk dari pintu yang kedua. Apa itu? Dia buat orang merasa beramal. Yang pertama ni banyak orang sukses, banyak orang berhasil. Dia tidak berjudi, dia tidak berzina, dia tidak minum khamar. Tapi manakala iblis masuk dari pintu level yang kedua, yang lebih tinggi, yaitu merasa diri lebih mulia, merasa diri sudah banyak amal, merasa diri penghuni surga, merasa yang lain adalah kotor. Pada saat itu, apa kata Nabi SAW? Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, siapa yang dalam hatinya ada sombong, angkuh sebesar biji sawi, la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, merasa diri lebih saja. Iblis masuk ke dalam neraka bukan kerana digoda syaitan. Tidak ada satu pun ayat, tak ada satu pun hadis yang mengatakan bahwa iblis masuk ke neraka kerana digoda syaitan. Tak ada. Sebab apa? Sebab syaitan dialah induk syaitan. Macam mana syaitan nak goda dia? Iblis tidak pernah menyembah Lata, Uzza, patung, kayu, batu, hantu. Tak ada. Iblis tidak menyembah apapun. Dia menyembah Allah. Lalu kenapa dia keluar daripada surga? Allah Ta'ala bertanya. Allah bertanya bukan Allah tak tahu. Allah Maha tahu. Tapi Allah nak bagi tahu bagi sesiapa sahaja yang tak tahu. Malaka anta takabbara fiha. Kenapa engkau merasa diri engkau besar? Engkau merasa diri engkau mulia, wahai iblis. Apa kata iblis? Khalaqtani min nar. Engkau ciptakan aku daripada api. Wa khalaqtahu min tin. Adam kau ciptakan daripada tanah. Ana khairum minhu. Saya lebih mulia daripada dia. Iblis dikeluarkan daripada surga bukan kerana minum khamar, bukan kerana berzina, bukan kerana menyembah berhala, bukan kerana perbuatan yang zahir, tetapi kerana perbuatan yang batin. Jadi hijrah kita adalah meninggalkan yang zahir. Selepas itu level yang kedua adalah meninggalkan yang batin. Hasad, dengki, busuk hati, merasa mulia, merasa lebih hebat, merasa banyak amal. Tapi ada yang lebih tinggi lagi, lalai mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala takum minal ghafilin. Jangan jadi orang lalai. Itu maka bila kita, semua gerak kita ini mesti cepat balik kepada Allah. Kenapa dalam Islam ni banyak betul doa. Nak makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Selepas makan, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana. Nak tidur, bismika Allahumma ahya wa amut. Jangan dibaca sekarang, boleh tertidur. Jaga daripada tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Menengok muka di cermin, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Kenapa banyak betul dalam Islam ni doa-doa? Naik kereta, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim. Kalau orang faham, sebenarnya setiap gerak kita mesti ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah hijrah level yang ketiga. Jadi kalau yang pertama mungkin kita dah tinggalkan semua yang haram-haram. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak ada guna
narkotik lagi, saya tak ada minum khamar, tak ada. Kenapa? Sebab tak ada yang jemput saya. Kalau free saya ikut juga. Na'udzubillah. Betul-betul lillahi ta'ala. Level yang kedua, bersihkan hati. Dia tak nampak lagi dosa-dosa yang tak nampak lagi, tapi dia